So I don't know if you were following the Friend of Your Endo Awards at all today, but one of my friends won the Best Final Fantasy Streamer of the Year, and that makes me very happy. I'm really proud of her. Oh, let's go. We are ready. Ty and Tomberry, hello, welcome in. Happy FanFest. Ah, blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Everybody went insane at FanFest in Vegas when they saw Aaronville. Steady end. This one might make for a worthy opponent. That's a big boy. Nice. These guys actually resemble a certain tribe of enemies in Final Fantasy XI, which is a nice nod. Oh. Alizé! Is that Viper action? Stola! Back in! Might you have a moment to speak further? Oh, Thancred. Aww. Cute. Taco Cat. What? Oh? That is not Green Mage. Oh my god! What is this? Oh my god, it's gorgeous. It's fucking Ink Mage. I can't believe it's actually Ink Mage. Dude, this is awesome. Look at this giant bridge. Painter, Ink Mage, artist. That's what it is, apparently. There. Look, my friends.
Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage. At last, we are come to the land. Oh my of God. the new world. My home. Tural. Oh, she looks amazing. I'm sold already. Holy smokes, how about that? Well, that means the hint for the green mage was a red herring. These cheeky bastards. What is this? Yoshi! That baseball joystick is going to cost $400 in the shop. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, Thanks so much, man. I was expecting they look awesome. Can't wait to see more. Final Fantasy XIV さあ、新生1410周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。Let me see if I can get a link to the Discord for this. We have live translations. やっぱりいらっしゃれないこの会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはせっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますねあります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけなよろしくお願いします。Yeah, unfortunately, this is all in Japanese, but there is a10周年ということもありますし、there's a Discord right there. You can join that. They post
おかげ Live その translations of all these events as they まさか happen. まさかのこの東京ドームでの、開催となりました、そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。He sent condolences to the victims of the earthquake on New Year's 基 Eve. 調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあケイトさん入ってきてください。どうぞよろしくお願いします。 Oh, it's Kate. And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。Kate basically took over the position that that Koji Fox was taking for these. As Koji Fox has been busy with Final Fantasy XVI. 忙しくてコージにバトンタッチだったんですけど、どうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。Heck yeah, tacos. グラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Raha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is That keynote is so dreamlike gorgeous. FanFest being held in Tokyo Dome, and we want to kick it off with my keynote. The Oh, it's in the subject of Tokyo which Dome. is, Sweet. of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on All our right. expansion Dawntrail. Good luck, Plaid. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さん They try to avoid delays as much as they can. Unfortunately, they had to delay Endwalker by 2 weeks, so they're trying to hit the date this time. That's good on them. いただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. Yoshi looks great. もうコメントですね。 Guessing he's actually getting some sleep this time. 夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。I would also hope he's giving up smoking for his health. I don't know. It's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. Oh,
はい Ouch. できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。 That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それでは Let's go, let's go, let's go. Oh, that is stylish. Oh my god. Oh, that is incredible. Oh, my inner child is so happy right now. The Moogle. Look at that flourish. Pictomancer. Thank you. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい、ピクトマンサーはですね Was it? FF6 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くと Final Fantasy VI was a game that introduced me to the franchise, so I'm really, really happy about this. モンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーに They're gonna be able to することになりました。 They're going to be painting And the through Scion Cryo has become wall. Pictomancer. wall furnishings, aren't they? クルルずっとちょっと戦えなくてねお留守番が続いていたんできっと頑張ってくれたんだと思います。 Because Kryle could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. Figure Pictomancer Green Mage with Picto attributes. Everyone was seeking Green Mage because of the Shamrock. That was going to be their calling card, but nope, they threw us for a loop. I'm seeing people saying, why isn't Yoshi
JP cosplaying the Pictomancer, but honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Oh, who is it? Oh, this is amazing. Look at this. Bravo. いやさすがでしょう。 Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, this wouldn't be a good look on me. Everyone in the audience disagrees. 大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. Oh, this with the additional dye channels, people are gonna have a field day with My this. gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思い All ま right, す。 let's learn about the So job. let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠に Yeah, なって this ま has す。 to be it. This So this will be We should have ranged known, magical Vlad. DPS using the gear of casting. そして筆 Remember, there's a と brush. いう専用の、武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろその Wait, but what's this gonna mean for the Mato brush weapon for a black mage? 集中して聞いてもらっていいですか。 I see We're you gonna on the take a weapon stream away saying from you Black wanted to Mage. see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 So there is No no required requisite class. class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80から Starting と level なってお 80. りま That's す。 it. That's Starting typical. level will be 80. ジョブクエストの Starts with 開始 Gridania. 地は Okay. グリダニアとなっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. I know I'm parking my butt the day before it comes out. 開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest I hope start the in guys had the Gridania. midriff too. 結 Why? 構特徴的なジョブクエ That's ス a ト good に point. なっておりますので、ジョブクエスト自 I don't 体 see も why they お wouldn't be, 楽しみ but くださ yeah. い。 The job quests themselves are also very unique. Hope y'all doing so I you too, hope you'll- Tom Berry. Feed, please. Now let's talk about what they're like in combat. I'm doing okay. It's been a good day. We started taking down Christmas 先ほどお伝え decorations. した通り筆に魔力を込めて Hey, 描いた these イ Aether メージ weapons. それを力にして戦うのがピクトマン Specialized サーです blush to render their imagine As things we reality. mentioned, the Pictomancer concentrates Aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブ The だったんで creatures す and が、 weapons built landscapes as well. The Okay. Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなく、さまざまな生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させます。But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw
creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. It's a very, very stylish class. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う Now we got instant cast 詠 abilities, 唱魔法とか、アビリティも存在しています。Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. Oh, nice. サポートジョブというわけではないので、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ So kind of like Who's Red playing Mage range then. magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. Not me. I currently main healer. ちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 All right, let's take another look. I just can't get over how stylish this is. I wonder if the picture of the landscape is like a buff, because he didn't seem to go to the enemy. はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です、大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、 Way to ドイ kick ツの off the プレイヤー show. の皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように Okay, cool. 表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、 Hey, Tonto. 多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートって That's one Tonto. It's Pictomancer, the new job. 増殖するみたいなのでちょっとってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね。 Oh dear.
まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ね Yeah, そ they don't の want their name 限定した機能に対してだけ名 associated 前を with 付 something けた like ものが後になってねこうそれ item を拡張しようとす duplication る in と something like an online 噛み合 game わな or く an なるっていう MMO. 結構例か So な that と was a good 今 choice 回 on 思い their ました。 part. Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawntrail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。One of light embarks And upon the a reason journey we will be across the going Indigo there Deep. is for the right of succession for a nation over there. そ We の will 依 be 頼 sure the 主と contest な will る lead の them from が the fabled gates of a city of And gold. the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. Look at her, she's so pretty. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくねあんまり見たことのない種族に Oh, も okay. 見えるんですけれど I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先に進みましょう。 Don't worry about it. この王位継承レースというのは、
さまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。So in this rite of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。And there will of course be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁 So the interpreter Tonto is named Kate, and she is the current English localization lead for Final Fantasy So I XIV. hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますん Can't wait で、 to see her. ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かった、じゃあパッチ That's very strong character. Step on me. Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。 It'll be coming January out on 16th. January 16th. That seems さ about すが right. にね、 Yeah. 来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、だから1週明けて、リリースさせてい Also, ただき Tonto, ます。 don't worry about this. This is Obviously, way after ahead of where FanFest you is are. over, we are all going to be passed out, so Actually- we're taking a week and then releasing. Is he? なおですね、すいません、 This パ might ッチ need to be- 6.55 は Yeah, this is 24時間メン kind テナ of ンスを予 sort 定 of して out ま of す。 context spoilers for you, And Tonto. also, So we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、 Holy smokes. パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、まあいわゆるサーバー機材ですね、まあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. oh wow. これによってですね、 Nice. さらに安定性増しますし、いろんなことが、まあ、 That's アイ good テ for ム them. 関係だったり、まあ、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では They 続いて suspended all of 新たな demolition of ロケットの houses on the 舞台 JP となる data centers 西 the 方 other トラル大 day. 陸追加 So 情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tudal. こちら、 Tonto, オール man, ゼアの they, 全体で they ですね、 are 三 adding 大 more 洲の servers to 西 North 方に位 America 置する soon, 巨大な大陸で around the す。 time of 7.0. So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら、 Yeah, they added the new 左に見え data るのが center. ト I ラル think 大 what's it 陸 called? ですが、 Dynamis, And on I the think it left is. is There's what we've 4 shown you servers so in that. far. They're adding 4 more こ servers ち to ら that ですね。 soon. で、 But yeah, they 今 did. 回、なんとトラル大陸というのはですね、 I think they did replace some of the infrastructure on that side, and they also tested the cloud data center stuff recently, トラル大陸をまた which に was かけ really る fun. 冒険になります。 But Tudal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be Wow. going that full length during our adventure. なの Look で at 最 that 新の、14の世界 What 地図 are は the places to このよう go, に man? なっております。 So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 And this is the new player hub that we introduced to the Olal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。 Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tudal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。
As you saw in the trailer, That's there a is screenshot a from the literal trailer bridge. for those of you 今回 who の just 冒 came 険は in. このトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuglialol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. まあ南北文化的な統一感というのはまあある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、One new ダイ areas. ジェスト動画作ってきま Awesome. したので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 All tape. And this is the other new class for Dawntrail, which is the Viper. Digging this tune here. Now is this all one area? This looks massive. I really saw this kind of like Spanish inspired, which is really cool. Oh wow, look at that. Oh, that's pretty. Well, speaking of Island Paradises, Tonto, you need to visit my island when you can. Plaid has already seen it, so we were hoping to get Melee to get there as well, but she needs to get back on the game first. You know, baby steps there. ありがとうございます。 Thank you. さてさて、 What is かなり冒険の Black イメージ tree thing here on the 多いです left. ね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。 And So Tonto's we've on taken a now. He look just at got to some Heaven's One natural not too long scenes ago, that actually. really speak of adventure. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介してい One きま second, す。 guys. But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみませんご了承ください。 Please understand. まずはすみませんいきなり動画からいこうと思います。 We'll start with a video. どうぞ。 Is this the Citadel on Mass Effect? Like, what the? It's the Citadel.
突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、Yes, that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、ちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼 Tower 都市とな facades ってい constructed ま by す。 an entirely different civilization So than that this of has been Tuliolal. constructed by a totally different civilization than Tuliolal. そんなの見たらわかるよっていう話だと思う Are ん we ですけど。 supposed to be I done think with you the can probably elegance by tell just by now? looking. Or just 名 the 前の由来 Asians? はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. Wow, that's 100% the も Citadel う今 right まで there. 皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージが Someone in the Discord I was looking at was also しますね。 reminded of I feel cities like in we are Starfield that loudly looks like this. destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. Never すみ done ません、 with ちょっ the と先ほ elegance. ど言い Yeah. ましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットにな I って guess るん the ですけど、 influence of the 実際にいろんな elegance オブジェク stretches トを farther 存在 than we してます。 thought. Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. ビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が We just 今 hope ま you're で not と異な getting って too ます。 spoiled here, Tonto. But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かな Honestly, り with how 施 different this 設や place 設 is, I 備 thought this was a の多 dungeon い at 場所とな first. っています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. Well, that's the どん hub. な物語 Wow, になる that's のか、 crazy. そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒 So 険、 this い is ろ where い we're ろ gonna get ご all 想 its home 像くだ weapons さ and い。 stuff then. Okay. But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.x. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 And this area is called Heritage Found. もう謎しかないで That's すね steam これ train? It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. しかもこれアートワークですけど、手前と奥 This here in the からね background just looks 異 like なったね Midgar 文明が混ざ from ってるように7, 見えます kind が、 of. こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. Overflowing with lightning energies, thick thunderclouds blot out the sun while streaks of purple levin illuminate the land day and night. This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないので、スクリーンショットだけちらちらお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of I actually have a there theory are a about that variety of place. areas coming. では I'll talk まず about 一枚 later. 目 Oh wow, look at this. もうこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、こういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。
It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか。 Oh, so this place looks like In our second screenshot here, in the the, background, you can fringes see that same in Stormblood, thing, whatever it is, if a the tower Guardian maybe? Empire actually expanded their こ reach うい to っ a た little 地 bit 域だ more. としても人々は、ここでたくましく力強く生きています、これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。 So are we dealing with a new But empire this even time? in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. Yay! とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。 That's gonna be a どんなエリアなのか trial. 何 I'm が待 already っているのか telling いろいろご想像していただければ嬉しいで That's す。 going to be part of a trial. I can But already what tell we've you shown that. you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではここエリアの紹介をしましたので、 New allies. こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル What 族 the-、それからモブリン族を紹介してきました。 We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. もともとですね、この地域、巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人た That ちも llama 見 is going to 受 be け a られま mount. す。 I can already tell you So in that. this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。 We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われ Wait, て do we have ハ four ヌハヌ tribal 族です。 allies in this one? Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。 What? What? But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all Oh shapes and man, sizes. Tom Berry. If ここでちょっとスクリーン if シ a ョットで shoe 紹 puff 介してい shows るの up は、 in Dawntrail, その I 一部 know. になりますが、 Like the second I see 多様 one, な I am beating. I know exactly who I'm going to 物 tell. 語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the So the Mamulja are very Mamulja diverse, were also including a their prominent perspectives and values. Race 彼らと光の戦士である of 皆さんが enemies 出 in 会い、 the Final Fantasy どのような冒 XI 険の道を進 expansion. んでいくのか、そしてプレイヤーである What's 皆 it さん called? 自身が Treasures 今 of 回の物語か Organ. らどういったも So の that's を感 where じ考えていただ so ける there's の some か、 Final Fantasy 自身も XI 非常に influence here 楽し too. みにしつつ制作を進めています。 I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。 So now let's move on to system updates and more Nice details issue, about the Puff. individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そし I've て already hinted to her 7.X シリーズに that 触れてい the きます。 Pelu Pelu are in it, So so we'll be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. すみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。
As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. Don't look at me. I've only been playing since open beta of 2.0. 本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、I don't think anyone wants to admit they were actually playing since 最近始めてくださった方も含めて、 Those were the dark times. We don't talk about くださ them. るからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。 So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, バイパーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お、3割、4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? お、多いな。 Wow, there's a lot of you. いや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 、何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。 Who's going to play everything? 当然やろうみたいな。 I don't know, at least 25 per round because it looks flashy. Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. I'm very much interested コメ in ントでもそりゃそうだ Pictomancer. ろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます A。lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. まあ新ジョブだけじゃなくて、他の、既存ジョブに関しても、ね、レベルキャップ解放さ I れ would た summon it through Endwalker and then 追加され change ます to し Reaper 大 afterwards. きなメンテナンス So が we'll 入る see. 場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いて Core バトルコン battle テンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle content, including some new info. Yeah, the new job actions trailers will come out later in the もうこの辺り、 later 今 in 表示さ the れている year, ものは closer 今 to the 回もしっ release か of り the ありますよ expansion. ということをお伝えするだけです。 Of course, as far as I think everything on quiet. this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の New 新ダンジ dungeons. ョンをご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作、非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。I'm sending that everywhere. I'm going to send that pic everywhere to all of my discords that I frequent. Look at Yoshi P doing expo mode in all these dungeons.
Climbing, yeah, I mean, we've seen ます。 animations of them climbing ladders before, but I can't remember if they've actually shown them in まあ、 game. 祖権の方からも言われて I ま could す be が、 wrong ま though. だ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. Nice. 続いて、ちょっ New と threats. 敵 Alright. 側のことを見ていこうと思います。 Now it's like to take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。 I'm scared by the So we young. have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. Is that ちょっと筋トレしすぎた Cactuar 感 monkey? がありますよね。 This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか small cactuar? なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。 I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれませ The ん。 enemy in the middle looks kind of I familiar think though. it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。 And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on Duty your support. journey. Look at the night 今 can. 回 Look at his クルー puffy が cheeks. ピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。 Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. ク Yay! ルルさんおめでとうご Finally. ざいます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、 Let's go 僕 Cryo. クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで、 It's about time Cryo got a bigger part of the I story. have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。 I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。 I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージの大量に登場してきます。 Okay. Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。 So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介しま I'm す。 digging the dancer These are dress. still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こち Whoa. ら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってま Is す。 that machinist on the right there? Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. Oh, Gunbreaker. That is a sick どうして outfit も for スクリーンシ Gunbreaker. ョットで Holy は分か crap. りにくいんですが、今回それぞれのパーツに異なる素材感という、それから質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質 Now, 感 they というの all が look ですね amazing. 非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。 I think especially the quality of the cloth really stands out.
手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら There's Machinist. 飛行士、リーパー、先生術師、そしてナイトです。Paladin looks awesome as So here we always. have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. Well, Reaper looks まあ amazing. 光の当たり具合だとあれですね、 That's 飛行士のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the quality might be easiest to see with the Machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もち Yay, らっと、ね glamour. ご紹介しましたので、次の Give us more 項目 glamour に進みたい just と for 思いま space. す。 All right, so let's move on. 新たな Lifestyle 生活系 content. Here の we 大 go. 規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたので、ちょっとコ I ン see セ a プトア house here ー and トをご everything. 紹 Is this a 介して hint? いきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 What? Are we gonna colonize the ま moon? たどこ行くんだよっていう感じなんですけど、 We're gonna colonize the where are we moon, going folks. now? ご覧の通りですね、次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tural, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。 Cosmic コスモ exploration. エクスプローラーと言います。 The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで Guess we're 力 not を getting 合わせ housing on the て moon, 発 but 展 yes. させていくものになっていま We're す。 just gonna be able to You can, of colonize course, play this planets. content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、 Sounded like そこでね Escort どんな Restoration. ドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ No,7.X シリーズ Up above 順 the 次 other こ side う of the 展開され planet. ていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いです So it ね。 is Mass A Effect, lot of but people cute. talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Oh, Next, more of the about our Alliance new raids. Alliance Wait. 前回こちらですね、アライアンス I'm レイ very ド happy どうな about るか this. というところ Very, very は happy about this. MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。
So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。 I can't wait to see who pops up in this. We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Shadow Lord, let's go. これ、ご存知ですよね。Yes, 11 is still going strong. 11を多分 Yeah, Yoshipi's actually a producer now on 11. こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vana'diel is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、 this is gonna be- こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあ、こちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. We get to fight the video パッ cards. ケージのね、 Is that an Asian sign? とかけ離れすぎていて、何なんだ。 Speaking of Honkai This is Star Rail, really what in the different hell? from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? We're fighting グラフィ NVIDIA. ックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. Twitch と YouTube、 特に Twitch がですね、すごい型番めっちゃ連呼してますね、みんな。You don't all know a lot about this hardware. 一体どこなのかね、何なのかさっぱりわかんないと思います。But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing We you have to think fight the looks like a graphics cards that we're graphics gonna need for the board, graphics that is update. actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is The Arcadian. 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、 Nice. ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? Well, look at me. I wait 2 expansions ahead to do those. 多いんですよね。 Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ次は
新たな New 絶に ultimates. 関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. 次なるです What's the ね newest one? 絶も現在企画制作順調に The 進んで newest お one り is ます。 Thornton, right? I The think. planning and development for this is already moving along. さて今回何がテーマになるかと言いますと、 As for the theme, I think I have an idea. what will it be? 聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. See, no. こちらはどう Xenos で is すか？ dead. どな Let た him か die. 死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。ああ、なるほど、エデンね。 It's too early for エデン Eden. ね。 Eden. Oh, it is Eden. Eden Ultimate. All right. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のもので The す。 Eden raids are amazing. As you Eden, know, but this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. worth pointing out こ that ちらの Z はですねパッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひねゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら、 We have quite a few things we'll be updating. まあ、これらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に more 高い Hildebrand. Always need more ヒルディ Hildebrand. ブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなのでヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね皆さんメインストーリー I need to start saving my toes so I could 忙し actually いと思うので 7.1 から、いろんなものがスタート do していく more こ of とに the なります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have Well, plenty the, to keep you occupied with relic 7.0. weapons. それからですね世界中でかなりお声を頂戴 Well, して field いる operations. こちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですねインタビュー等ではちょっとお話ししているんですがパッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've All you mentioned really this a need bit to in know about interviews, Hildebrand but in going in, 7.x Tonto, we will is be that introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね Let's 攻 go. 略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear.
今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのね、そういった枠の遊びの一つとして、まあ、やりきった結果、 I will say that the Hildebrand quests mostly exist so the animation team can test stuff out when it comes to like facial animations and all that. 次なる探索型作っていきますので、ぜひですね、一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. I feel you on that, Tonto. Order is kind of confusing, even to me, but I've been playing for 10 years. Okay, just one more announcement, content-wise. Oh? 欧州ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、まあ、パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、Are we going to talk about this today? So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. Beast, hello, good to see you. Welcome, welcome in. Beastmaster, yes, let's go. Beast, thank you for the service, Miss Jade Virus. Beastmaster. Beast. Beast received you plaque. I get a shout out for Beast real quick. Oh, you already got him. Thank you. Thank you, Beast. Thank you for the raid. Thank you for the raid. How was Left for Dead? As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow Right you to now, play solo or you're watching in parties with other limited the jobs. Final Fantasy XIV Japanese Fanfest keynote speech, learning about the it's chaotic. Oh, that's awesome. That's how it should be, I think. 考えていますので、まあこちらについてもね、ちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが、 So if you don't know me, my name is Fanfest. I am kind of a variety RPG streamer. I play a lot of RPGs. As it is Right now I'm Beastmaster, playing we are through- thinking of having some kind of collection I play a lot feature of to go Final with it, Fantasy games. obviously. Right now I'm playing through Final Once we Fantasy have art and 13. more information, we will share it with you. I finished the さて、新情報 demo を for the 交えなが Echo らですね、 S9 7.0 mod, と which is the 7.x voice シリ acting ーズ mod の for 展開 Final をここ Fantasy までお 9. 伝えしてまいりました And so I'm playing through 13 So now. that is our updates about 7.0 and 7.x. And I also play. Well, 第一次 Can I say a lot about work, but I hope you have a good stream. の進捗状況をお伝え And し so てまい thank you り for ま the い loop, ます。But I Beast. do Good also to see you want to here. take a Thank you for the moment to raid. talk about the graphics update and its current progress. And hello, new friends. 今 Thank you 回 for the follow. は My followers are anonymous グラフィックスアップデートも here, ですね、 so 随 feel 分 free to 大 lurk, 詰め talk in the chat, になっ whatever て you きま want し to た do. 今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になって Nice い to る meet you, かと思い KMG. ます。 Welcome in. So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to geez. see how all the different races are coming along. Normally I would be playing Star Wars in the second story R. Right now, the new remake of that, but I'm So taking I a little will break now from show that you this a week little to bit play about to watch each this race that you event. might want to play. まずこちら、ヒューラン check out the graphics ウッドランダ update. ー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、1050 Ti can handle the new graphics. So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになっています。So with the update, this here will look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になってテクスチャー解像度不足していたものも各ねパーツ高解像度化されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now.
でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんか You can ギラ definitely ギラ see バ the キバキ difference にする better こ on と the もでき the るんです clothing けど、 than the hair. まあ皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。 Here would just be war potato. Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. So I'm really happy about Beastmaster. I wonder how that's going to ミ work. ッドランダー女性です。Here is the Midlander female. I was こ hoping ち for らがです Puppet ね Master, 現行の but 状態。I'm sure Beastmaster will Here's be the fun original. too. そしてこちらがアップデート Oh, 版 wow. となります。 And updated. まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なって Nothing ま but す。 the shading あ on と the 唇のね choker 艶表現なんかも各種族 and the パワーアッ neck プして part ますね。 on the dress there. As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also, for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. まあ、筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。Yes, before we sort of had a mishmash of textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。 And then the female. Now for a Highlander female, こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. Well, the eyeshadows ま are あ a lot more 目鼻立ちっ defined ていうの there. が、まあ、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen. Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。 The others about this What judges you I harder notice than most this one. about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形です。 and the updated version. まあ Well, that's a 特にね great update 全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。
So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Big glow up in the leather there on the Previously, the dress. shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. Oh yeah, the shadows on the あとはこれ bangs too. I ちょっ noticed. と素材感の Looks 話 so が much 分かりやすい better. ですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版、革の模様が表面、体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. Much これ more はグラフィッ detailed クスアップデ there. ートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布、 Yeah, so this is そ gonna の make 素材 G 感をぜ shaded ひ注目して irrelevant. みてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコって男性です。So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。This is the updated version. Nice. こうまあやっぱ唇のツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整していきやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになり I まし think the た。 eyebrow color just like matches the hair color by so default. with dark So skin, previously we that's probably only just had what the they went ability with. to sort of change the color of I your can't remember skin. if that's actually an option or But now not. we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Time for Continuing on to Rugadins, the Rugadin big male. boys. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 It is worth noting that I this just is feel all like development generally we footage. have powered him up. やっぱ元々のこの顔のね凹凸表現というのがルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current.
そしてアップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手を Oh, いた that だき actually ま got す。あ some りがとうございま claps. す。 Thank you very much. Oh yeah. まあ、ルガディン女性、やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Potatoes. Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね、違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか This is 肌 more とか defined もう hair. ね、見てください。 Better eyeshadow. The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの The clothing looks so much better 男性 too. に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃ There's くちゃ some こだわ detail り in ま the したん ears. I can で、 see that. We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね、綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Was been updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り男性と同 I じ see よう the skin に looks a little とに different かく here. 自然さを徹底して愛くるしさを残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, yeah, there's quite a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい言 I っ see て what る言 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ The 男性で Japanese す。 crowds aren't really known for Next, an aura male. loud こ applause ちら and cheering. アップデ Really, ート版となってます。 you see that a lot of wrestling events まあ too. やはりこう暗い、肌にした時の、まあ、肌の質感表現というのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、
まあそれから Much better 角とか detail on the 鱗っ horns てい and all う that. ものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを That's a 受け huge てかなり improvement. ギリギリまでこだわって調整を続けております。So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャ解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いき Little ます。 son. Let's look at an Aura female now. こちらが現行版です。It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。 Oh well. もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです。So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、い You're やいや next, I think. 正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね皆さんね、キャラクターね。You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり Oh yay. ねグラフィックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高く Yeah, な free るよ Fantasia と would be は言って awesome. も、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. I'm guessing Viewer で will は probably 続 be いて next. ロ Maybe. ースガ Oh, ルにな there's りま Rothgar. す。Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the Big update. cats. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. I have a feeling they're going to これは reveal ね the もうすい Rothgar ません females at the 触って end もら of って動か this. してもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Viera male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version.
もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look Much more like. improved, man. やっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態。That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色。It is significantly easier to tell the changes on skin with a darker 使って tone. も今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とか You're getting hacks. テク Let's スチャ hope so. ーが一 Shoot. 番実は苦手で With all these other 影に入る weapons. と全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次が今まで染色、このねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布 This の is a 部分が paladin 染 armor 色 for 可能でした。 Endwalker, if you're wondering. So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。But now you will have 2-dye channels to be able to create something like this. Well, that's 鎧 fantastic. 本体のカラーがね調整できるようになります。Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。 It's just こ such a ちらがですね snazzy 今 outfit. オリジナルの状態。So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. それ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、こういった色の違いが出せるようになっていきます。But now you can dye both. これはカラーのなんだろう、こう色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece It's of a gear. peacekeeper's outfit. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色Oh, が now 鈍 we い can になる dye の the で jacket. こういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2-dye channels. ただやっぱり皮全体、皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけど、この中央 And の you 上 always の see 部 your 分っていうの collection は is 全 going く to 素 get 材の違う hammered パー when ツで this 作 comes られ out. ているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き They 込んで better で get きる us か new っていうと servers ちょっと going. そうはならないので、こういった
2部位目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。He But does even though spoil we us. can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 今気づいた、用意 This され poor てない。 guy. あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. Give the man some water. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 More stuff. All Yay. right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。So you should be We okay have there, announced these Tonto. previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、 Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? But that is a あら lot 結 of 構 space 結構 of いらっしゃい the ます hard ね。ま drive, だ man. 結構いらっしゃいますね。 Quite a あ、ま few だ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. I declare my hard drive super. Thankfully, I upgraded about 1.5 years ago. Yes, I got フリートライアル拡大しております。 yeah, I got my current PC in 2021, and it kind of falls in between the minimum and the recommended for that. But that's just so much space. 4.X シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。
So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Have you heard of Xbox the いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたしま Xbox す Open Beta begins As far as next month? Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね2月21日頃ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね Xbox ユーザーの皆さんプレイの上でですねこの OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてエオルゼアでお会いできるのを楽しみに Like a し beat the ており storm. ま Let's す。 go. And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので Have you heard of the free 報 trial 酬ファン Tom フェステ Berry? ィバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですね Yeah, just talking with the その世界 Tori. さらに Good 拡 to 大 see you. 中です。Right. So and But yeah, also we 16, have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16 So の I guess I'll プレイ probably も mention ぜ this ひ too. よろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとか Right, that's supposed to be recently, but you give it to you. Oh, 基 that's 調公演 that's nice of 終わ you. れた気がするので、さあ、ファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か Speaking of 16, I'll 何か忘れてませんか？ mention this too. 忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス？ロス？え？ Something Froth ロスがある？あ、 Frothgar? ウクラマトの？ Ukuramato, yes. Ah, I wrote about my yes. 10 favorite games of 2023 over on Medium, if you'd like to check that out. I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Oh, we got female Hrothgar? Oh, they look powerful. They think exactly how they should be. Yeah, this looks really cool. I'm actually quite happy with how they look.
ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに Why can't people hail from 由来する Ilsabard? 種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。All the people As shared far as Toral ancestry. goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご I 紹 think 介 we した want to play up with Space Ponies by this point. We just know ロ it. スガル女性です。ぜひですね、 It was playable ウクラマト Lopovich. 非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあこれでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. What? Oh, the key art. Nice. はい、こちら吉田明 Please 子 look さん forward 書き下ろ to し it. のアートとともに基調講演締めたいと思います。 So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote.